Gwmni newydd fydd yn ceisio cael mwy o'r oglenni i ffilmo yn ei safle anhygoel nhw. Ie, a Daf Wyn aeth draw i fusnesan. Deg munud o ganol Caerdydd, mae Stiwdio Blaidd Cymru. Nawr, o tu fas, mae'n edrych fel adeilad digon cyffredin, diwydiannol, ond mae beth sy'n digwydd tu fewn yn hollol anhygoel a chyffroes iawn. Ac fe allith y newid y ffordd i ni'n creu ffilm a theledu yng Nghymru, ym Mhryden, ac efalle, y byd i gyd. Nôl yn Ebrill llynedd, fe dderbyniodd Bad Wolf Productions yr allweddi ar gyfer y safle newydd yma, ac ers hynny wedi bwrw ati i greu teledu a ffilm o'r radd flaenau. Jane Tranter a Julie Gardner sefydlodd Bad Wolf, a'i partneriaeth nhw fi'n gyfrifol am ddod â Doctor Who i Gymru, gyda Torchwood, Sherlock, Casualty, Da Vinci's Demons, i enwi ond rhai i ddilyn yma hefyd. Y bwriad nawr yw i ddenu mwy o gynhyrchiadau i'r stiwdios yng Nghaerdydd. Mae Gareth Skelding yn rheolwr lleoliadau ac yn un fi'n gweithio gyda'r cwmni i ddod o hyd i'r lleoliad perffeth ar gyfer y stiwdios. Mae fe'n anferth, mae fe'n cymryd y fwy na unrhyw beth sy'n ni yng Nghymru ac mae'n cystadlu efo pethau sy'n ni yn Llundain fel paen wedi hun. Hwn yw'r stage mwy, mae tua 60,000 o droedfeddi sgwâr, 15-17 metr yn y to, so mae hwnna'n gwneud yn fwy na'r bond stage yn paen wedi hun. So beth yma'r argoll yn cerdded y bit i'r lle? Mae'n anodd weithio. Ie, fi ddim yn quite sure. Studio 6 yw hwn. So, wnaethon ni ddechrau efo studio 1, 2 a 3, a wedyn wnaethon nhw tynnu'r signs lawr, a symud nhw gyd rown. So, ni wedi bod yn cerdded mewn i'r studios wrong am tri o pethefnos. We wanted a studio that was right for contemporary drama production. The kind of high-end television that, you know, people make in 2018 in a world post-Game of Thrones, with ceiling heights that we could build the sets that we needed, with enough space to do all the green screen work that you needed. But critically, when you're filming in Wales, it means that you are protected against the weather. You do as much as you can inside, which means that you can film as long as you like. Y cynhyrchiad cyntaf i gael ei ffilmio yma yw A Discovery of Witches, cyfres ffantasi fawr newydd i Sky One. Mae Sky wedi rhoi lot o bris mewn i drama yn benna. So mae partneriaeth rhwng Bad Wolf a nhw a dod â'r cyfres yma i Gymru yn dod i'r step da iawn iddyn nhw. Mae'n dangos bod yn y sgiliau i gyd twod, i adeiladu'r sets amazing yma, y trydanwyr, pobl yr adran gelf, yr holl beth yma. Be mae hwn yn rhoi yw cartref iddyn nhw weithio ohoni. We are unusual. I can't think of another set of producers who actually came into a space and said, you know what, we're here to stay. We want to be here 52 weeks a year. We'll commit to doing all of our shows here and we'll put our money where our mouth is. The amazing thing that Wolf Studios has done has created TV drama in Wales as a permanent fixture in Wales. Wolf Studios has made filming drama here permanent, which is crucially important for the development of the sector. Gobeth yw llenwi'r lle yma, a os ydy'n llenwi'r lle yma efo cynrychiadau Americanaidd mawr yma gen Netflix, gen HBO, gen y pobl yma i gyd, mae'n rhoi'r cyfle i ni cyflogi mwy a mwy yng Nghymru a wedyn rhoi apprenticeship i pobl lleol, dod â plant trwy ddim. Mae yna education project gyda ni yma o Dan Bad Wolf a maen nhw'n dod â plant. Mae plant bach 6 mlynedd oed yn dod trwy ddo a maen nhw'n cael eu ysbrydoli wedyn i ddod i'r diwydiant. So mae'n hwb ffantastig i pobl sylweddoli, dyn ni'n gallu gwneud y stwff yma yng Nghymru.